Шунан көлергә әҙерегеҙме? Ишетмәйем, әҙерегеҙме? Әйе! Тағы бер ҙә әҙерегеҙме? Башлағыҙ. Көлөгөҙ. Һеҙ көлөргә әҙерһегеҙ, әммә мин бөгөн әҙерләнмәнем. Дуҫтар, нимә тураһында һөйләгем килә? Нимә тураһында һөйләгем килә? Мин КВНда күптән бит инде, стендапта ла бына ҡатнашып йөрөйөм бит инде. Һәм минең ауылдаштарым минең КВНда йөрөгәнемде белгәс, бөтәһе лә мин ауылға ҡайтҡан һайын минең яныма килеп шаяртып маташа. Улар өсөн ул изге бурыс һымаҡ. Киләләр ҙә, Марсель, ҡара шул шаяртыу бар. Ҡыҙыҡ бит, ҡыҙыҡ бит. Үҙҙәренән башҡа берәү ҙә көлмәй. Бер ауызы килде, бер ауызы килде лә, нимә тип беләһегеҙме? Марсель, ҡара әле, әгәр ҙә ҡыҙҙар сәс керпектәрен оҙон-оҙаҡ итеп, күп-күп итеп наращивать итһә, уларҙы бесәнгә тырма урынына апарырға була бит, ти. Дебил. Бер апай килде, бер апай килде. Миндә ти бер шаяртыу бар дигән була. Ниндәй шаяртыу ти? Иҫерек токтан һуғылған инәй тураһында ти. Ниндәй дигән? Иҫерек токтан һуғылған инәй тураһында ти. Ниндәйерәк ти бит инде? Руста только ти. Ну, әйҙәгеҙ ти бит инде, йыр ти. Синий-синий иней лег на провода. Ого, только в небе теперь иней ти. Ҡыҙыҡ, ҡыҙыҡ. Әйе, ысынлап та. Ауылдаштарың улар һинең һәр уңыштарың өсөн ҡыуаналар, һәр уңыштарың өсөн. Бына, мәҫәлән, минең ауылда мин телевидениела шулай уҡ эшләйем һәм телевидениела эшләгәнемде белгәс, бөтә ауылдаштарым ҡыҙыҡһына башланы, һин Әхәт Нуртазинды тереләй күргән бармы? Эйе, күргән бар, беҙ бергә эшләйбеҙ тием. Һәм нимәһе ҡыҙыҡ, нимәһе ҡыҙыҡ, улар, әгәр ҙә мин ауылға ҡайтһам, уларҙың бөтәһенең дә бер приколы бар, бер приколы, бөтәһенең дә, ул уже баян. Улның, ул, был баяндың һаҡалы Ҡыш бабайҙыҡынан да оҙонораҡ. Ниндәй прикол беләһегеҙме? Ха-ха, яңы ғына һине телевизорҙан күргән, уже мында тораһыңмы? Был шаяртыу ысынлап та мине аптырата. Тағы ла бер ағай бар, тағы ла бер ағай бар. Ул гел һайын килә лә, гел һайын тип, килде лә бер тапҡыр. Ҡара, ҡустым, ауылдаш булғас, ауылдаш бул. Бына элек минең өләсәйем бер тапҡыр йырлаған, Шәлвәйлә ултырғанында бер фестивальдә ҡатнашҡан. Шуның видеоһын табып бирә алаһыңмы ти. Мин әйтәм, табып бирә алам, тағы ла турылыраҡ мәғлүмәт кәрәк, нисәнсе йылдарҙа, ниндәй тапшырыуҙа, тим бит инде. Юҡ, башҡа бер нимә лә белмәйем. Табып бир, ауылдаш булһаң, ауылдаш бул ти. Һуң ҡасаныраҡ примерно ти. Бына һинең атайыңа хәҙер нисә йәш ти инде. Мин әйтәм, ну, ну вот шуның йәш сағында булғанда инде ти. Мин ярай бардым телецентрга, бөтә видеотеканы эзләп сыктым. Эзләнем, әмма тапманым. Кайтып ингәйнем, теге агай килгән. Шуны ла яппаймат малай, тапманыңмы ди. Мәйтәм, мин эзләнем, таба алмадым, тагы да берәй мәгълүмат юкмы дим бит инде. Юк ди бит инде. Ну һуң кем, ну нинди тапшыру төшерде һуң ди. Ну белмәйм, Юлай Гайнетдинов төшерде. Нисәнсе елда тиһәм, белмәйем ди. Ә белгегез килһә, Юлай Гайнетдинов телеүзәктә 25 ел эшләй. Миңа 25 еллык материалны карап чыгарга кирәк була. Шуннан э, уйланым да, эзләнем, таба алманым һәм барып Юлай агайның үзеннән сорарга булдым. Әйтәм, Юлай агай, э, менә һеҙ элек, элек ҡасандыр бер видео төшөргәнһегеҙ ди. Ул әйтә, әйе, төшөрәм ди. Бына шул видеоны миңә табырға кәрәк ди. Ну, ни нимә тураһында дип. Унда бер әбей йырлай һәм шәл бәйләй ди. Ул әйтә, Мөнирәме? Мин әйтәм, юк дим. Шәрифәме ди. Әйтәм, әйе дим, бар ул видео. Дуслар, э, интернетта бер постка тап булдым. Яңыраҡ Акафола бер концертта сығыш яһарға тура килде һәм ул пост ошолай тип яҙылған ине. Э, Марсель Батбалды, башҡорт Павел Воляһы тип. Мин бының менән бер нисек тә килешмәйем, сөнки Павел Воля кем э, һәм мин кем инде. Әммә беҙҙең үҙебеҙҙең уртаҡлыҡтар бар. Павел Воля ла, мин дә тик башҡорт ҡыҙҙарын ғына яратам. Павел Воля Ләйсән Үтәшеваны ярата, мин дә яратам. Дуҫтар, был әлегә бонус булды, мин тағы ла сығасаҡмын әле, рәхмәт.